Aji bi project te ase de. Aji thik ek hapta hoise. Olop dangor hoise toh. Jani jai na ek hapta te para. Ajikali toh barish hi aha nimite bahar te toh charia nai. Sakuli khan toh bera bole jaise naki? Are, bera bole jai na ase etu duijon toh. Amo, mino hore la de. Ha? Temu da? Mutum sing da so de. Tian, tian, tian. Sa shang nang. Tui le lima. Tui sing da so. Ili jin da so de. Taila dana para phota ase. Tate dana khai ase. Sabi, etu bamboo ani na rakhi ase bhai khan para na jagale. To aji tu murgi la ghor ekta banabo. 10ta murgi rakhibole la ghor ekta banabo. Aru etu test kuri sabole thake tu alak khan tu jungle te ena chari dibo, mokoi khan khilabo ek mahina piche te tu. Aru etu 10ta ghor te rakhi tu pura tai laga dana he khilai sabo. Kiman poisa phelai na, kiman jaldi kuntu wala dangor hobo, etu sabole nimite. Last video moi la farm la video te apni khan bishi bhal bhal comments khan dise. Aru bishi suggestions khan bi thakise, aru bishi concern apni khan mon chinta kuri dia la khan bi likhi na thakise, hudi na thakise. Etu sob laga moi aji tu apni khan ke koi dibo. To ekta tu sob manu para concern kuri dia tu chor kura manu, nahole snake khan, eagle khan para jira khai dibole, aru murgi khai dibole laga. Etu khan la concern koise hoile bi, eagle tu thaki hoile bi yate tu iman nai. Ekta tu bosti osor te ase, jungle te nahoi. Apni khan jungle te ase bhabi ase hoile bi, bosti la osor te, ekta colony para ekta colony te ja etu nishina hi ase etu tu. Hoile bi, moikhan bosti wale etu kheti nakurina reserve kurina rakhe. Khuri khan ki ki gadi lobole na, ghor osor te etu ghor round kurina, bosti la round kurina. To etu nishina jaga ekta te ase. Aro etu karne hi electricity bi bhal ase, nahole dur hoile etu napabo. To bosti osor te, bosti ghor ini ekta colony para koa nishina dusra colony ja laga hisab te hi ase. Aro etu chor manu khan la tu, moikhan bosti wale tu etia tak tu etu nishina sob manu ena dur te janai kheti te bi murgi khan bi rakhi bole bi chor tu nakore. Etu tu ghor osor te ase, chor kuribole tu chances kamti ase. Hoile bi CCTV camera bi thali bole ase olop piche te. Aro etu sa manu khan laga tu apni khan bishi concern kuri ase tu din bhor phujur te para rati tak yate thake. Ekjon moi la friend aro bhai bi ase. Tai manager ase etu project laga, tai para sob sai, aro moi laga original bhai duita ase. To tahan tinjon para sai etu tu. Tahan tinjon tu office te jai nishina, kunba off thake time te kunba jai etu nishina weekly na, etu nishina kure. Aro Sunday din te tu khali phujur te ekbar church na jai kene ahina sai na jabo, church chuti hoina ekbar sabo bas etu ase Sunday din te tu etu close thake. To etu nishina ase, sa manu tinjon ase, aro takhan phujur para rati tak thake, khali khumabole takhan bosti te ahe. To etu bi koa nishina osor te ase ghor laga etu nimite. Aro bishi manu moi laga video te, moi laga young companions khan, choto bacha moi lote bera tu, moi laga party khan tu. Tahan tu school jai na nai, eneka bi hude. Tahan tu sob school jai. Hoile bi ja ek mahina nishina tu summer vacation thakishe. Aro tahan school ja time te hoile bi tahan tu 11, 12 te chuti hoi jai. Etu nimite tahan chuti hoa piche te jai thake moikhan jungle te hoile bi, koko te hoile bi. Aro project tu koa nishina yate ase, 5 minute eneka birai moi la ghor para etu. To etu thakishe, apni la doubts khan ki thakishe, etu sob clear kuri dishe, moi biswas kuri ase. Aro koa nishina bagan tu thik round kurina banai na ase, to misha mishi para jungle laga bili khan nishina etu khan bi ahibole chances kamti ase. Aro din te hi chari dibole ase bahar te tu jungle te tu. To din te tu manu khan thakibole ase yate. Rati te tu tahan la ghor te bon kurina rakhibole ase, to etu bi chances kamti ase. Aro electricity thale na naki na bi kunba on hoi di thakishe, thik thak thale na ase, bulb khan bi thik thak gorom laga thale na ase. To etia tak tu eku problem nai. Aji thik ek hapta hoise, 7 July te anishe, aji 14 July te video etu banai ase. To ek hapta hoise, olop dangor bi hoise aro atta nishina morise hoise, moria bi. To etia tu namoribo koina biswas kuri ase, 2 din hoise namoria tu. Hoile bi ekta thing lengera ase, etu tu muribo wala. To etu ase ek hapta laga update tu, aru apni khan progress dikhi ase, olop dangor hoina ase. To etu ase. Sabi, etu duijon ase, etia ahi kena ase. Bhat khabole jana. Kotha mani ase, kotha mani ase. Bhal ase. Aji tu etu murgi la ghor tu bana nai, cancel hoise. Jali ani kena jali para banabo. Etu bishi sosta hobo. Visit hi kurina jai jai ase moi tu. Aro kunba manu sanitize kuribole la khan bi koi thakishe, etu murgi la ghor te jai na. To moikhan kiman jun jai ase, etu sob tu hoile duita kapra rakhi ase. Shirt khan, long pants khan, juta khan, chapal khan sob bi. Bosti para thali kena aha tu gate osor te moikhan ekta ghor olop banai na rakhi na ase, kapra rakhibole laga. To tate para change kurina jai. Farm te thali laga tu bosti te lagai na najai, bosti te lagai na aha tu farm te lagai na najai. Sanitizer khan bi use kuribo olop jaile. Hoile bi etia nai, etu para juna khan hi eni dorja osor khan te, gate osor khan te rakhi na chapai na jai. Nahole sanitizer thakishe koile pani te ena thali na rakhi, tate juta khan chapai na jai, etu nishina. To etia to khali alag precautions khan hi loi ase, etu khan to nai. Hoile bi moikhan tu koa nishina bishi dawai khan kishim kishim use nakurina, kineka moikhan etu local laga pale etu nishina kuri sabole ase na. Experiment kuri sai ase etu para. Sai sabo kina kina hobo. Sabi, moi la project tu etia para full dikhi ase. Etu rasta choto ja tu na, etu para niche etu pura ena kurina, etu pura eneka bagan, etu sai bagan. Etu jungle, etu jungle pura tu moi la project kurina ase, aru yate sabi. Ghor tu yate ase. Ghas para bon kurina ase, buka olop dikhi dina. Etu ase. Sabi jaga tu kiman sundor ase. Ai, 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 ai.